mabalin mo dagitoy belt bags, dagitoy backpacks. Kas kadada dumapay nga makunang pasit dagiti laga. Oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuan na po no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian at tingay danon mi kada kayo dagiti damdamag iti daytoy gundaway babaen ti Tiradpas damdamag agsapa. Manggiganyo daytoy ti 693 Radyo Tiradpas ken mabuyayo ti DCTV Digital TV. Dagiti damdamag nag-walk out dagiti senador ti Menoria ti mosyon nga pagsasaritan ti plenaryo tinaysingasing nga panagbalbaliw ti paganurutan tapno mapalubusan dagiti senador nga makipaset ka dagiti session iti remote ni Senate Minority Leader Senador Vicente Tito Soto III para ti quorum call ken adjournment ti session kalpasan nga pimanaw dagiti minority members iti session hall. Gaputa awan ti quorum kinuna ni Senate President Alan Peter Cayetano nga saan akontraen ti kadwan ti mosyon amang itantan no dikit ikabil dati record nga nag-scampered dagiti kaming ti Menoria. Nang rugi tinabara nga debate idinyam amo ni Acting Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva iti plenaryo ti singasing ni Senador Rodante Marcoleta nga mang balbaliw iti linteg ken mangiraman ti provision amang ipalubos kadagiti senador nga tumabuno kadagiti plenary sessions babaen ti teleconferencing. Iti sabali nga bangir sinuportaran ni Cayetano ti plenaryo nga diskusyon may papan ti singasing a kinontra dagiti minoridad nga senador wenno minority senators. Indagadag ni Senador Juan Miguel Zubiri kadagiti daduma kaming ti minority bloc nga pumanaw da iti plenary session kalpasan ngayon papilit ti majority bloc iti panagbutos. Kabayatan na naprobaran iti may katlo ken maudi nga panakaibasa ti Kamara ti singasing nga may deklara nga ti Setyembre 11 kas special non-working holiday iti Ilocos Norte. Amaawagan iti President Ferdinand Edralin Marcos Day ti may katlo ken maudi nga panakaibasa iti Kamara. Panggep ti House Bill 9216 nga panglaglagip ti kasangay ni dating Presidente Ferdinand Marcos Jr. Iti survey 218 nga kongresista tinagbutos a pabor upat ti kimontra ken 2 ti nag-abstain. Karaman kadagiti nagbutos a kontra ket da kabataan Gabriela ken ACT Teachers Party List representatives. Maysa kadagiti kang runan nga autor tinaso nga singasing ket ni House Majority Leader Sandro Marcos. Apo ko tinati a presidente, kabayatan na naprobaran met ti may katlo ken maudi nga panakaibasa ti singasing nga panagbalin ti National Election Day, a regular non-working day tapno maipamaysa dagiti butante iti panagbutos. Nalpasen ti singasing nga panangingato ti compulsory retirement age dagiti uniform personnel ti Philippine National Police aging gana ti 57 atawen manipod iti 56 Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy Tiradpas damdamag agsapa. Iti agtultuloy nga panagbaba ti fertility rate dagiti babae nga Pilipino iti napalabas nga 32 atawen
Sigon iti 2025 National Demographic and Health Survey wenno NDSS ti Philippine Statistics Authority wenno PSA. Impalgat ti survey nga ti promedyo nga fertility rate dagiti babae nga agtawen ti 95 aging gana ti 49 iti 2025 ket agbalinlaeng nga 1.7 nga anak ti tunggal babae adayo nga nabababa ngem ti 4.1 idi 1993. Nangatgato pa lang ti fertility rate kadagiti rural areas iti 2.0 no idilig kadagiti urban areas iti 1.5. Ti Calabarzon ti kababan ti bilang dagiti ubing iti tunggal balasitang nga daan ti 1.3 sarunwen ti NCR ken Negros Island region ngagpada nga daan ti 1.4. Ti BRMM ti kangatuan nga daan ti 2.4 nga anak iti tunggal babae sarunwen ti Zamboanga Peninsula nga daan ti 2.3 ken ti Caraga nga daan ti 2.2. Sigon ti PSA, bayat nga madaro ti level ti edukasyon ken pagbiag bumasbasit ti bilang dagiti ubing. Kabayatan na bimabamit ti kaso ti panagsikog dagiti teenager iti 4.8% idi 2025. Manipod ti kangatuan nga 10.1% idi 2013. No pay kasta nangatgato pa lang ti panagsikog dagiti teenager kadagiti away iti 5.8%, no idilig kadagiti syudad iti 4.2%. Ti panagsikog dagiti teenager ket kangatuan iti Zamboanga Peninsula nga daan ti 9.3% sarunwen ti Sok Sargen ken Memarupa ngagpada nga daan iti 8.2%. Impakita pa iti survey nga 57.3% kadagiti nasawaan nga babae ngagtawen ti 15 aging gana ti 49 tinagkuda nga didan kayat ti madaan ti adu nga anak. 34% kadagiti babae ti agus usar kadagiti contraceptives, bayat nga 45% kadagiti naasawa na babae ti agus usar kadagiti moderno nga pamayan iti contraceptives. Agtultuloy met nga mado ti bilang dagiti may pasngay kadagiti pasilidad ti salunat nga di manon ti 93.7%. Idi 2025 manipod ti 88.4% idi 2022. Kabayatan na bimabat ti net satisfaction rating ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti nakurapay kalpasan nga nakagunod iti 15 iti kaudyan nga survey ti Social Weather Station iti Marso 24 aging gana ti 31 iti agdama nga tawen. Iti survey 33% kadagiti Pilipino ti mapnek iti performance ti presidente. Idinto nga 49 ti saan na mapnek ken 18 18% ti saan nagdesisyon. Nabababa na ito no idilig idi Nobyembre 2025 asadyay ada 40% nga napnek 43% nga sana mapnek ken 17% ti saan nakikideng. Sigon iti SWS ti 15 net satisfaction ket 12 points nga nabababa manipod ti dati neutral nga talo idi Nobyembre 2025 ken daytoy met ti kababaan nga rating ni Marcos nga nanglabaw iti dati nga record na nga 12 idi Marso 2025. Ti rating ti presidente ket kangatuan pa lang ti Balance Luzon nga danti neutral nga +2. Idinto nga kababaan iti Mindanao nga daan iti bad 40. Simaruno ti Metro Manila iti bad 31 ken Visayas iti 415. Bimabam iti rating ni Marcos agpadpada ti away ken urban areas. Kabayatan na 35% wenno 35%. Kadagiti respondents ti mamati nga nasya ti salunat ti presidente. 30% kuna nga saan nga nasyaat, idinto nga 35% ti saan nga naikedeng. Naramid ti survey kadagiti 1,500 nga nataingan nga napagsaludsudan babaan ti face-to-face interview. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa.
Agaro 489 nga pamilya tinapukawan ti pagtainganda kalpasan tinasaknap nga uram iti Barangay Santa Ana, Taguig City idi Mayo 25 aginasot nga pagtaingan ti nauram sigon kadagiti lokal nga opisyal. Kinuna ni Taguig Mayor Lani Cayetano nga naapektaran ti 489 nga pamilya idi bimtak ti uram ti maysa a balay iti pulong Kendi 2 Kali 11 agarop alas 5:51 ti malem. May basar ti report ti Taguig City Fire Station na ipangato ti uram ti munang alarma agarop alas 5:57 ti malem. Ken nakadanon ti may kalima nga alarma idi alas 7:05 ti rumabii uno sardam sakbay nga naidep kamaudyanan na ti alas 2:04 iti parbangon iti Mayo 26. Umabot ti 175 nga pagtaingan ti nauram bayat nga tultuloy pa lang ti investigasyon no apay nga rimswa ti uram. Binisita ni Cayetano ti Taguig Integrated School nga agserserbi kas evacuation center ken impalagip na kadagiti umili ti video message nga agbalin nga nasipot wenno naridam kontra iti uram. Sigon kini Taguig City Social Welfare and Development Office Head ni Keros Operario na isagananan ti upat nga evacuation centers para kadagiti na apektaran na pamilya. Idi Mayo 26 intuloy ti gobyerno ti syudad ti panagiwaras ti 10,000 pesos nga pinansyal na tulong iti tunggal pamilya kastamet kadagiti na bara nga taraon para kadagiti nagbakwit. Sigon kadagiti awtoridad, 75 nga fire truck manipod ti Bureau of Fire Protection, volunteer groups ken lokal nga gobyerno agraman ti siyam nga ambulansya tinagresponde iti insidente. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Isu ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat ang masapulan nga kumpleto. Masapul nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno maagasan dagiti naduma-duma nga sakit itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto mas nabilbileg ken kabaylanen ti panakaagas dagiti marikrek na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangosteen, epektibong serpentina, panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya, sambong banaba, lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevensyon, solusyon ti problema, iti nangato nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg, uno bukol-bukol, bato, kanser, napartak ang mabannog, ken maawanan pigsa, wenno agkakapsot. Agusar ti pito-pito herbal capsule, mamitlo ti kadaldaw, sakbay, wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito, herbal capsule, herbal coffee, ken herbal oil. Magatang yu dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Iti tagodin Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy, ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocos Sur Premels Pharmacy, Parmasya Monlay sa may ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premels Pharmacy, ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clemens Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brills Drugstore, San Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban na Prials Pharmacy, ken iti Santiago Ilocos Sur Kalugaran Pharmacy. Adadupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo.
ko, ng asawa ko, should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. May isa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Syempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti gitoy nga serbisyo iti gobyerno. Nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026.
cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may bisyo, free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi. Huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape. Huwag ka nang magyosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Iti netyo kundaway, amuen tayo man ti sasaden ti panawen manipod iti pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang data sa lagay ng ating panahon. Dalawang weather system ang nagdudulot ngayon ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao at sa western section ng Visayas, maging sa Palawan Province. Yun yung southwesterly wind flow na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao at yung trough naman ho o yung buntot nitong bagyo na nasa labas ng ating area of responsibility. So, malaking bahagi ng Mindanao at sa western section ho ng Visayas at maging sa Palawan, asahan natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog dahil po sa mga weather system na ito. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon ay maaliwalas o ibig sabihin sa natitirang bahagi ng Luzon at natitirang bahagi ng Visayas, generally po ay localized thunderstorms ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan anytime of the day. So asahan natin mas magiging frequent na rin po yung ating mga thunderstorms anytime of the day dahil sa transition na po tayo papunta po sa tag-ulan o sa nalalapit na tag-ulan season sa bansa. Samantala, update dito sa bagyo na nasa labas ng ating area of responsibility na meron pong international name na Jangmi. Nasa tropical storm category ito at taglay ang lakas ng hangin umaabot sa 65 km per hour near the center at gustiness na 80 km per hour. Huling nakita natin yan sa layong 1,195 km silangan ho ng Eastern Visayas. So as you can see po, may kalayuan pa po ito sa ating landmass at ang epekto niya sa atin ay yung trough niya, yung buntot, nagdudulot ng mga pagulan sa ilang bahagi ng Mindanao, particular sa eastern section at inaasahan natin sa mga susunod na oras sa araw na ito ay magdudulot pa rin ito ng mga pagulan sa Caraga, ilang bahagi ng northern Mindanao at even sa Davao region. Ang kanyang pagkilos sa ngayon ay north-northwestward at 20 kilometers per hour. At base na rin sa track na ipinalabas ho natin kagabi sa ating tropical cyclone advisory, mabagal ho yung naging pagkilos niya over the past few hours at sa mga susunod na araw ay medyo may kabagalan pa rin ang kanyang magiging pagkilos dahil nagko-consolidate pa po ito at lumalakas pa po ito. At lalo na't malakas din ng high pressure area na andito po sa area na ito at nakakahadlang po sa kanya upang ito po ay kumilos
kumikilos pa northwestward. Pero most likely po ay papasok ito ng ating area of responsibility, likely between tonight o kaya naman ay bukas ng umaga. So, posibleng pumasok yan ng ating area of responsibility as tropical storm or typhoon category na po. As tropical storm or severe tropical storm category. At habang nasa Philippine Sea siya, maaari pong ma-reach niya na yung kanyang peak intensity habang nasa Philippine Sea at maging typhoon yan bago yan lumabas ng ating area of responsibility by Monday pa ho. Ang nakikita po natin dahil nga po mababa naman yung chance na mag-landfall ito sa anumang bahagi ng ating kalupaan, ang senaryo po ay ma-enhance nito. Likely ma-enhance nito yung southwesterly wind flow at yung southwesterly wind flow, yun po yung magdudulot ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Visayas, sa ilang bahagi ng Mindanao at maging sa southern Luzon. Lalong-lalo na po starting by weekend hanggang early next week. So ngayon may mga pagulan na po dahil sa southwesterly wind flow pero inaasahan natin dadagdag pa yung mga lugar kung saan makakaranas ng mga pag-ulan, lalong-lalo na by weekend hanggang early next week dahil po sa enhanced southwesterly wind flow. At dahil din po yan sa presence nitong bagyo na papasok sa ating area of responsibility. Once na pumasok po yan ng ating area of responsibility, ay bibigyan po natin siyang ng local name na Domeng. Para sa ating pagtayo ng panahon sa araw na ito, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papaurin sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon except for Palawan. So asahan natin ang mga localized thunderstorms o yung mga dagliang pagbuhos ng ulan, mga isolated cases po at hindi naman widespread. Pero asahan natin mas magiging frequent yan at patuloy pa rin makaranas ng mainit at maalinsang panahon ang malaking bahagi ng bansa. Sa Metro Manila, 28 to 35 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat na ating temperatura. Sa Baguio, 19 to 25 degrees Celsius, 27 to 33 naman ho sa Lawag, 27 to 40 degrees Celsius sa Tuguegarao City, 27 to 34 sa Legazpi City at 24 to 33 sa Tagaytay. Samantala dito naman sa Metro Cebu, asahan natin ang temperature na pwede pong umabot sa 32 degrees Celsius, 32 din sa Tacloban at 32 na maximum temperature sa Kalayaan Islands, 25 to 32 naman sa Puerto Princesa City. Magiging maulap ang papaurin na may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog sa halos buong Mindanao, dito sa Western Visayas, sa Negros Island Region at maging sa Palawan Province dahil sa epekto ng southwesterly wind flow at maging yung trough o extension nitong tropical storm Jangmi na nasa labas ng ating area of responsibility. Para sa pagtayang temperatura dito sa Cagayan de Oro, 26 to 31 ang inaasahan, sa Davao ay 25 to 33 at sa Zamboanga naman ay 26 to 32 degrees Celsius. Kahapon nga po ay nakapagtala po tayo ng umabot sa 40 to 4 degrees Celsius na maximum heat index o our apparent temperature dito sa Kamayinlaan. So ang ating range ng maximum natin dito sa Science Garden ay 42 habang sa Naiya Pasay City ay 44 degrees Celsius. Samantala, ang pinakamataas na heat index na naitala kahapon ay sa Dagupan City, Pangasinan, Tuguegarao City, Cagayan at Sangli Point, Cavite na nakapagtala po ng 46 degrees Celsius na maximum heat index at nasa danger level ho. Itong mga numero na ito, ibig sabihin mataas ho ang tsansa, mataas ang banta against heat stress, heat cramps and even yung mga heat strokes. For today naman, sa Metro Manila, pwede pa rin umabot hanggang sa 44 degrees Celsius ang maximum heat index, lalong-lalo na po doon sa Naiya, Pasay City, habang dito sa Science Garden, pwede pong umabot sa 42 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, Cagayan naman, ay pwedeng umabot hanggang sa 46 degrees Celsius at mataas pa rin ang ating apparent heat index o apparent temperature, samantalang sa Sangli Point, Cavite ay 47 degrees Celsius. Patuloy po natin pinag-iingat ang ating mga kababayan sa ganitong klaseng init dahil pwede pa rin po ito magdulot ng mga heat cramps, heat stress, and even sa mga worst case scenarios, pwede po magdulot ng heat stroke kapag babad na babad po sa ganitong klaseng init ng panahon. Wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan sa buong kapuluan. Ang sunrise natin is 5:26 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:21 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Okay. Isunod niya po ti latest nga sa saaden ti panawen manipod iti pag-asa.
Kabayatan na natiliw dagiti otoridad ti 43 kilos ti mapapati nga shabu nga gatad ti 298 million pesos. Iti operasyon iti Manila International Container Port iti Tondo, Manila iti malem ti Lunes, Mayo 25. Iti palawag ti Philippine Drug Enforcement Agency wenno PDEA kinunana nga naisayangkat ti interdiction operation agarup alas 3:40 ti malem. Babayan ti PDEA Regional Office, National Capital Region, International nga panagtitinulong ken serbisyo ti ganggannaet ken ti serbisyo ti legal ken ti panagtitinulong ti Bureau of Customs Enforcement and Security Service ken ti Customs Anti-Illegal Drug Task Force. Narekobre dagiti autoridad ti 129 nga rectangular fax nga naglaon ti 43 kilos ti shabu agatad ti 292.4 million pesos. Agtultuloy ti investigasyon tapno mamuan ti nagtaudan ti nakumpiskar nga kargamento nga no si asino ti umawat ti daytoy ken posible nga relasyon kadagiti lokal ken international network iti panagilako ti droga. Kinuna ti Director General ken Undersecretary ti PDEA nga ni Isagani Neres nga nabalaygi ti panangiparit ken mangitag-ay ti di agkupas nga panagkumit dagiti ahensya tayo nga mangipatpatungpal ti linteg nga mangsalaknib kadagiti biddeng ti pagilyan wenno borders manipod ti sisirek ti illegal at droga. Madama ti case build-up operations ken profiling activities para tinaituding nga panakaipila ti reklamo kontra kadagiti individual ti likudan ti panakaipuslit ti illegal at droga iti balasyo at ti biddeng iti pagilyan. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirat pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Guys, meet gifts.com, ang pinakamadali, pinaka-convenient na paraan para mag-ambagan ng regalo para sa inyong birthday celebrant. Gifts.com ang modernong version ng ating traditional na ambagan. Digital, mabilis, at kahit saan ka man naroroon, pwede kang mag-contribute. I-share mo ang link o i-forward ang QR code screenshot sa buong barkada. At makikita mo sa real time kung magkano na ang na-pool sa inyong campaign. Dinala namin si Micah dito sa Max's Restaurant Canton. Hindi pa niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Guys, hindi ako makapaniwala. Oh my God! Pumunta sa gifts.com at simulan na ang pinaka-memorable na birthday surprise ng inyong best friend. Enjoy ang 30% discount sa inyong total bill. At yung pinaka-exciting na part, dito sa Max's Restaurant Canton, kapag ginamit mo ang gifts.com para sa inyong birthday party at umabot ang inyong bill sa minimum na 5,000 piso, makaka-enjoy kayo ng 30%, 30% discount sa inyong total bill. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Susan Choco Moto, and
would like to welcome you all to Quezon City. Thank you to the President, Mr. Balong, for allowing us to host the PBL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Patuloy na lumalakas ang suporta kay Senator Win Gatchalian bilang top 2 performing senator at susunod na Senate President. Patuloy ang pag-ani ng malawak na suporta ni Senador Win Gatchalian matapos kilalanin bilang top 2 performing senator sa bansa. Sa pinakabagong Boses ng Bayan Survey ng RP Mission and Development Foundation Incorporated nitong Abril 1 hanggang 8, 2026, nakuha niya ang kahangahangang 84.2% index of governance score na binubuo ng 83.9% trust rating at 84.6% performance rating. Ayon kay Dr. Paul Martinez, Executive Director ng RPMD, ang survey ay malinaw na salamin ng sentimiento ng bayan at kung paano tinitimbang ng mga Pilipino ang kakayahan, kredibilidad at tapat na paglilingkod ng mga mambabatas sa kasalukuyan. Dahil sa kanyang subok na integridad at epektibong paggabay sa mga mahalagang batas sa edukasyon, enerhiya at ekonomiya simula pa noong 2016, lalong lumalakas ang panawagan mula sa iba't ibang sektor na itaguyod si Senador Gatchalian bilang susunod na pinuno ng mataas na kapulungan. Habang nagpapatuloy ang mga talakayan ukol sa liderato ng Senado, ang mataas na tiwala at pagkilala kay Senador Gatchalian ay patunay na handang publiko sa isang subok at maasahang lider na magdadala ng makabuluhang pagbabago sa bansa. Kabayatan na, iti daytoy nga gundaway, alawaten tayo, iti may isang live report, manipod iti Ruar. Partner Ronald, go ahead partner.
Thank you very much, partner Jerry. Dati panaglansing iti City Ordinance number 3 series of 1970 sa San Fernando City, La Union. Kanaigan dati anti-illegal gambling, partner. Agro palas 2:57 iti malawm iti Kalman. Babayan kada iti operating units iti First La Union Provincial Mobile Force Company kasli unit kadwada dagiti kamong iti San Fernando City Police Station. Nakamag digiti sumaganad. May isa a babae sa 69 anyos. May isang agdadait sa wanan asawa. May sapay a babae sa 69 anyos sa Balo, jobless. Kung may sapay a babae, 46 anyos sa wanan asawa, jobless. Agpapadada amin at taga San Fernando City, La Union. Basar iti report ti PNP na siyang kadatil anti-illegal gambling operation tineta lugar. Nagresultaan ti panakagamag uno akto nga natiliwan dagiti talo nga nagaayam iti tungit. Nakumpiskar dito iti may isa nga set iti inipis 125 pesos tinaduma-duma denomination nga so tinausar nga nagpipino standa. Dagiti na tiliw nga tattao na isyuanda iti citation ticket kanaigan iti panaglabsing da iti ordinansa. Kanti sa bali pa damag may naigpod lang iti panaglabsing iti City Ordinance number 3 series of 1970 sa San Fernando City, La Union Mutlaang. Buno anti-illegal gambling operation nagagurop alas 3:15 iti malawm iti Kalman San Fernando City, La Union. Babaan kadag iti operating units iti First La Union Provincial Mobile Force Company kadwada dagiti kamang di San Fernando City Police Station. Dito yung nakamag dagiti sumaganad. May sa babae sa 63 anyos na sawaan nagtagibalay. May sa pay babae sa 56 anyos na sawaan tagtagilako. Kung may sa babae 55 anyos jobless sa wanan asawa agpapadada amin nga taga San Fernando City, La Union. Na isa ang katan na ito anti-illegal gambling operation nagresultaan ti panakamag na panakatilida nga akto nga agaayam iti tungit mutlaeng nga no sa dino kata nakumpiskar ti data kanito ti mesa nga set iti inipis kan 500 pesos iti na dumaduma a denomination. Na iswan na gitoy iti citation ticket kanaigan iti panaglabsing da iti ordinansa. Kan ti sabali pa adamag datoy na kumag nga wanted atawa garo pala 6:35 ti malam di Kalman sadyay Cabal, La Union. Babaan ka iti operating units iti Cabal Municipal Police Station kasli unit kadwada giti kamong iti Bawang Municipal Police Station kan dagiti kamong ti La Union Provincial Investigation Division Management Unit. Kaya akusado may isang lalaki baro 18 anyos helper iti karinderya nga taga Cabal, La Union. Natigat na isang katan iti panaka-aresto baban ti bilag tiwaran o bares. Umaiga po iti RIR in homicide and physical injuries under criminal case numbers 10968. Sa dino na rekomendan ngagpiansa at akusado ti 36,000 pesos para ti temporaryo panakawayawayana. De akusado kataday tatan di gusto di iti Caba Police Station. Para damdamag ang sapa, Ronald Ocoyano. Thank you, partner Ronald. Kadagitang damdamag. Agtultuloy, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag. Dito'y pailang tirad pas damdamag agsapa. Talo nga individual ti natiliw ti mapapati nga illegal nga operasyon ti liquefied petroleum gas wenno LPG iti Bulacan sigon ti Philippine National Police idi Martes, Mayo 26. Nakumpiskar ti 1.36 million pesos nga gatad dagiti ramit agraman ti panakatiliw dagiti talo nga suspect ti bodega iti La Loma de Gato, Marilao. Kabayatan ti panagsukisok dagiti panakabagi ti linteg ket natiliw ti talo nga empleyado ti establishmento nga aktibo nga makiramraman ti saan nga otorisado nga panagkargamanen kadagiti silindro ti LPG nga awan iti clearance wenno autoridad manipod kadagiti lehitimo nga makinkukwa iti brand. Kabayatan na sa bali pa nga live report talawatin tayo manipod tiruar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Yes, thank you,
Sir Jerry, dahil na pasaba ka vehicular traffic incident na no self-accident, iti oras alas 3:50 di Mayo 27 itag nabatawan, kahit na-report na iti police station alas 3:52, iti-respondan na alas 3:55. Napasabak na iti along bypass road, barangay Bagani Campo, Canton City, Lucosor. Karaman dito tagtawon Bapol Kitinem, nasawa ang kanda ito may isang nurse, agikot iti driver's license nagmaneho, kenda iti resident iti barangay Kasilagan, Darbacan, Lucosor, minanihurat iti may isang Honda Click 125, Adante plate number 858 ICE. May basa iti police report, initial investigation, rubrumar, na siguro na ba isang naka-witness ng tawon 20 kitsiyam, kaya taga-barangay Bagani Campo, Lucosor dati driver, nagdalyasa ka na, maneho na dati lugan, iti amyan na direksyon, kaya din nakadanon dito na nakapasabak ang disilente, dahil ito itinadongpar dati, may isang walay na aso, na imawid, wano dati limbasat iti kalsada, manipod iti dayon na nagpalawd. Iti na ito kung daway, dati driver iti nasaktan, wano dati iti nabalitan tilugam, dahil iti na-black arm iti panakadangran, iti na-duma dumapas iti bagbagina, dahil iti depan, babaan na iti nagresponde na PNP at VFP personnel ikanton na General Hospital para ti medication. Kana yun na dahil sa motorsiklo kat dahil ito na dami kadalael, iti sampay na mo, iti gatat, iti panaka-istimarda. Kabetan na, agar ito baysa na risto, na ken panakala ti MOL na 1.7 nga grabo, iti maata pa siya mo, ken dato ti MOL na 7 nga grabo, iti marijuana. Dahil ito na siyang ka ti bypass operation na nangrugit alas 10:30, iti Mayo 27, kat nagpatingga dahil iti alas 12:30, iti Mayo 28, iti agdamatawen, iti barangay Danar, Santiago, Lucosor, drug affected na barangay, dahil iti suspect at agtawon iti 37, may isang radio technologies, may isang hospital, iti Vigan City, and residente dahil iti barangay Danar, Santiago, Lucosor. Babaan dagiti nag-junior personnel ti Santiago Municipal Police Station na complete unit and dagiti personnel ti PIU ken ISPDEO siya kanta ti bypass operation adan ti Philippine Drug Enforcement Agency control number kontra akusado ana dayto ti nagresulta iti panakaristo ken panakala iti ebidensya iti nasaog nga operasyon ket pagkabilangan dagiti sa pagandad nga ebidensya. Dahil at 1.7 nga gramo iti maata pa siya po nga adan dati iti standard drug price na 11,560 pesos ken ti MOL nga 7 nga gramo iti napagkagong nga marijuana dahil dati standard drug price na 840 pesos naglaon na ito ikatalo nga heat cell transparent plastic sachet bypass ken iti position na tinandrag evidence by sa piraso nga crumpled aluminum foil naglaon dahil iti siya po residyo may isang piraso improvised toter naglaon dahil iti alleged siya po residyo may isang piraso nga genuine 1,000 peso dahil iti agdan iti serial number nga bypass money talo nga piraso nga genuine na may isang piso nga bill kaya dahil iti may sapay nga Yamaha NMAX motorcycle at dan nagbaris iti kombinasyon nga red and black. Dahil ito the plate number nga naikabil na 294 AMD. Di para inventory kita nakabarka dagiti crash evidensya kat narabi mismo ito lugar iti operation iti presensya di mandatory witnesses as mandated by Lucan that ito suspect para tinamdamag ang sapa Nick Baruga Terran Pasios. Thank you, partner Nick, kadagita nga damdamag. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa, naa daw daytoy iti Colossians chapter 1 verse 27. God's plan is to make known His secret to His people. This rich and glorious secret which He has for all peoples, and the secret is that Christ is in you, which means that you will share the glory of God. Colossians chapter 1 verse 27. Dahil nga ruden, tinakadagup-dagupan, dagiti damdamag, ngayon kami danon kada kayo, tinay ito yung agsapa,
Kadwatay nga pumakada ti 693 Radyo Tirad Pas ni partner Alex Molina. Iti DCTP Digital TV at darita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag ng kamindanon kada kayo manipod nga mismo ti newsroom ti TPN ken DCTP. Dahito anak gayem ken kapsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan. Into no bigat isumit lang nga oras, isumit lang nga estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo, babayan iti Tirad Pas Damdamag Agsapa.